tu hermana, amiguitos, denle like a mi canal. Esto es algo de lo que se le hace a estos baffles que están pegados con estos 5000 baffles de hace 25 años. La que está grabando era mi ternurita primera. 3 años tendría tal vez. Cuando se hacían los cajones, se subieran sus templetes para bailar desde entonces. Eso creo que es una bailarina, es licenciada en danza. Saludos, hasta la próxima. Y esto es Atkasono, calidad en baffles.